Kalju alustab nagu ikka väravas number 1 Vitali Teeles, kaitseliinis paremalt 33 Karl Mööl. See ründava poolkaitse kohal isegi olid seal ju Reginald ja Artjom Dimitrev need, kes, aga vaatame, siit on Jaroslav Sahovaikal võimalus ja kas oli seal Vitali Teeles, kes... Nurga lõi Klaari Jiri ja Tokihmov, et on ta praegu kaitses väga head mängu tegemas. Ugel on nüüd võimalus siin pall värava alla ja kas on Mööl! Ja võrk küll saises, aga tundus... Seda puhku jah, pallile joone ei läinud. Samal ajal teie nurga lööb Paidele ja oli seal Taavi Rähne. Tõesti Neemel on ju väljakul sekund, noh, nii umbes 60. Minuti paiku. Aga siin on nüüd kohe Paidel võimalusel seeni lööb kaugelt peale ja Teeles peab päris nii sügavalt näinud. Aga siin on võimalus Sobotinine lööb madal peale ja ei lähe palju väravast mööda. Sooja õhku altpoolt ka vastu. Et mängimise suhtlist keeruliseks, aga siin on võimalus ja Hendrik Pürg on see mees, kes värava ära lööb 63. Minutil ja Kalju no, võibolla üks kõige vähem tõenäolisemaid väravalööjaid üldse, Hendrik Pürg on see, kes palli väravasse paneb ja nüüd on see skoorilukk tõesti avatud selles kohtumises 1-0 on mänguseis, vaatame seal nüüd keegi Sahovaiko on maast tundub, et Koff vasakut äärt pidi juba nii kõrgele tõusnud. Sender sinna Neemelu suunas. Pall on lahti ja oi, kuidas sealt suudab. Jätis ta täna endast väljakule kõik ja sai ta just eelkõige kaitses. Siin on Sanderpuri võimalus, aga siin nüüd on uus võimalus ja üle väravana. Kui Sahovaikot ei ole, siis annab nurgalöök Omar Helluseni. Sinna värava alla ja tuleb oi, on pall väravas, kas see oli Taavi Rähn, kes selle löögi tegi ja nii dramaatiline on see mängu lõpp siin Hiiu staadionil. Suurepärane nurgalöök ja suurepärane pealöök Taavi Rähnalt sinna taha posti, taha nurka ja Vitali Teeles oli täiesti välja sirutunud seal, aga ei ulatunud ta viisavalt selle pallini ja pall on võrgus. Aidel siin vaata teine veel soolas, Martin Saaras tuleb. Kitanov Pashing palli küsib, palli sellega kätte saab, tuleb maal pall, aga ei tule siit väravat. Kalju mehed ilmselt natukene küll vaataks seda, aga mitte eriliselt suure põhjusega ja siit kõlab ka lõpuvile.